Zoo nkauj heev. Tod dhau rhiaj dhau tsis kam muab foos txav ti tsam tab sis plam tes foos poob hauv ces nyuaj siab. Zoo nkauj kawg. Nag hmo peb tuaj, tab sis mas peb tsis tau nce saum no, tsaus ntuj lawm ces lawv kaw lawm ces peb thiaj li rov qab lawm. Ces tag kis no peb mam tuaj nce. Zej loj tiag tiag. Lub qhov muag pom Värtadan koj tsom, tsom hauv no zoo nkaus ib yam nws tsis zoo nkauj. Ok, let's go. Tsom no zoo nkaus tsis zoo nkauj, tuaj pom kiag thiaj li zoo nkauj na. Tej laus tias lub qhov muag pom tsis cuag es, no, hnov luag hais tsis cuag yus qhov muag pom no yom. Pom duab tsis cuag pom neeg no. Sab kawg. Pom dluab tsis cuag pum, ab tsi hais Hmoob Lees thiab, pum dluab tsis cuag pum tuab neeg no yom. Yog tas nce qhov no tas li xwb mas qhab naj tias yuag xwb xwb lauj. Tab sis tag kis no noj ib lub hamburger thiaj xyov qhov koj nyob twg os, qhov twg cas zoo nkauj luaj li. Nyob rau Denver, Colorado, zoo nkauj xeev heev li os xwb. Nce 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 ntawd ces ua rau kuv txog txog siav lawm. Qhov sab kawg, lub exercise tshaj plaws li, kev zoo xwb. Xib cov kev zoo no xwb sis mas nrad tuaj. Zoo nkauj xwb na. Ntiaj teb no mas zoo nkauj tshaj. Tseem muaj ib qho ob peb qhov chaw zoo nkauj tshaj no thiab na. Qhov no yog qhov yeej zoo nkauj kawg tab sis mas tseem tshuav ib co chaw zoo nkauj tshaj plaws tseem mus ntxiv thiab dab. Siab heev os. Koj saib no nkaus tsis luaj twg os, koj tuaj pom kiag mas thiaj li siab siab. Tab sis nyob hauv daim video no ces zoo nkaus li os kuj tsis luaj twg thiab na yom. Los have fun, ok, ua li os, ua tsaug. Yog fun kawg li os, fun kawg li na. Nce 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 puag hauv tuaj, sab kawg. Tus tau peb tuaj sab tod tuaj, peb tuaj pem no tuaj, peb mus nram rov qab nce los, ces tshuav ib tug ntaiv nyob sab tod tuaj puag saud thiab. Kuv hais lus txog txog siav na, es koj nce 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 ntawd ces sab sab. Yog tias noj mov zaub tsuag xwb, noj zaub xwb, noj mov zaub tsuag xwb, nyob ze hauv no tuaj nce qhov no tas li ces kuv ntseeg tias yuav tsum txiav xij xwb na. Yuag xwb li na. Rau qhov tias sab sab nce ntaiv li no, muaj tes tej taw, koj lub body ua exercise. Lawv tseem ua lub stage zoo nkauj nyob no thiab os. Lub stage no loj tshaj plaws na. Sab kawg. Nce no saud mas hais sab. It's okay. Ntev mam saib zaug xwb, ua tiag sab kom txaus nkaus. Ua li ntawd mas thiaj li os. Tseem muaj zog ne. Exercise li ntawd kuj yog qhov zoo. Kuv tus kheej ces tsis laib li. Muab qhov kuv haus thiab soj. Muab qhov dej kuv haus thiab soj. Nqhis dej thiab. I'm tired. Why? What you gonna do? Let's go. Ntawm no muaj lub stage, peb tsom lub stage no nej saib. Lub stage loj tshaj plaws yom. Pob tsuas siab pob saud, pob zeb. Ces lawv muaj lub stage hu nkauj nyob rau nram no loj heev os. Tab sis ua cas tsom hauv no nkaus kuj tsis loj thiab tiag, tab sis tuaj pom cas mus loj tag npaum li os. Ok, muab nej ua exercise kom hnyav hnyav. Ok, go. Kuv tsij mus ntej kuv tsom nej na. Hnub kuv muab coj nej mus tso hauv YouTube hnub nej los nej thiaj tau tuaj tshawb saib. Txhua foom thaij xwb tsis pom tseeb, me ntsis co co sub thiab ua nws me ntsis plooj plooj sub. Yam Nkauj Xuav tuaj lav voos no thiab Nkauj Xuav. Kuv tias nag hmo uas tag kis no peb noj ib lub me dab no me nkawm, nce qhov no saib puas paws. Yog tseem nce qhov haib tshaj no saib puas paws. Me nkawm ntawd na. Yog tsis nce, nce kom sab, nyob dawb ntau dhau, nyob tsev ntau dhau. Lub hlwb ua hauj lwm hnyav kawg tab sis mas lub cev tsis ua hauj lwm li kuv na. Hnub no ces muab kev tuaj ua hauj lwm sab kawg li. Kawg keej kawg li thiab yom. Tus no. Mus li nej los tsev poob phau lawm mas. Yog xav li ntawd thiab tiag. Xyov puas poob li thiab los. Mus ib zaug xwb, tiam sis mas noj ntau dhau. Yog qhov twg na cas zoo nkauj luaj. Nyob Colorado, Denver, nyob Denver, Colorado. Sab kawg. Hais tsis tau lus li na. Txog siav na. Lub stage no loj tiag los. Puag nrad na. Ok. Tib neeg coob kawg thiab. Mus nce nej tsev tom ua xom xwb. Peb nce nce los nto so xwb, kuv tu saud mas kuv yuav los tso cev sau lus. Mej nce qhov peb has tas qhov puab caij cov ntawd no yog mej mus nreg los ua los mej nce cas? Peb mus nce nto plaws puag saum qhov puab caij caij hov ces peb nce nto plaws ntawm lub has mej mus nreg kag hauv qhov puab pib caij. Mej mus nreg los kuv rub zeb nej saib na. Rub me nej saib tso. Peb mus qhov puv qab kiag yog ces peb mus nce ces thaum ntawd 2014 no mus muaj peb xyoos nkaus na, yog nce ti nkaus tso ua yog mus ncig tag ib sim yuav nqaij ces yog mam li tsaug zog. Cov no ces ceev tsis ceev ntau sau ces rau qhov khoob luj luj na, muab no lus ces pob zeb liab. Cov aib no nto sau ces puag nrad. Caum aib no tus sau ces kuv tu saud thaum yuav los nto. Ces monastery loj ntawm no, ces pob zeb liab loj no puag sab tod lawm. Ces cov ntoo no npog lawm tsis pom. Tsis pom lawm. No puag saud lawm. Puag saud lawm. Puag saum no na. Leej twg nram moo los? Tam no, tam no, yog lub teb tam no. Thaij tam no. Come on. Tawm nej mus airplane, airplane los nraim na. Ua peb tsav tsheb xwb xwb. Peb tsis mus airplane, peb txhob txwm tsav tsheb kom tau saib teb chaws na. Ces peb tuaj, peb tsav tsheb ib hnub tsaus ntuj ces peb tuaj so ib qho chaw. Peb tuaj so pw mab phav, pw hotel thiab, pw hotel tag ces so ib hmos ces peb rov qab pais toj, peb ua li ntawd na. Tsav tsheb 15 hour nkaus. Ui, nej coob heev. Ces cov me nyuam nyob hauv, peb cov laus nyob saum no. Tej zaum Sit down there. Eden, Eden, go. Angel. Zaum hauv no. Okay, all the kids down there. Okay, tsav sib ti. Ces peb txav mas me nyuam txav nyob dhau ces peb cov laus txav los tau. Peb cov laus txav. Ua los. Yog sov li no. Yog hais li cas no? Eden, move over here. Go ahead, move a little bit. Next. Go ahead, move here, go ahead. Sit right here. Go ahead. Okay. Lawv nkees dhau, lawv sab dhau. Okay, move low, move low. Lawv sab dhau. Lawv sab. Cov koj cov me nyuam nyuam qhuav txog ntawd xwb cas phov tag li na. Nws nyob ntawd xwb ne. Come on, come on. Ob tug mas ceev tsis ceev zaum, ob tug tsis pum peb, ob tug mas rov nrhav peb xwb. Ua yog. Koj saib cov kws puab tuaj hu nkauj yog cov thaij dlub nce nyob saum ob lub ntawd thaij. Yog high school yom. Cov tom teb yeej thiaj ntawd. Muaj qhov puas tab peb nyob huv na, qhov ntawd cov es tseem tsim no cov no. Los cov es mus saib tias puab muaj rau leej nyob tau ntawd xwb. Next to Jennifer, next to Jennifer. One, two. Ua thaum kuv cawm saib pes tsawg second xwb kuv dlha dlha txog ntawd tab tom ua thaj tej thaj txawv, qhov muaj pob zeb na yom. Okay, don't breathe. Nab lub mom na, nab lub mom, me ntoo mom tag nrho ib txaj. Ib teg ntxiv, ib teg ntxiv, move. No ces kuv hle kaus mom ces kuv plaub hau ua ib. Rau qhov no ces yog ua no ces tsis, no mej cov no, no ces mej cov, no no ces mej cov qhov muag rub tag na. Okay, don't move. Tsis muab koj lub tsom rau nrag. Ok, thaj tsam peb tseem thaij ib thaj no rau nrag. Ok, rau qhov yuav muaj lub koob thaij hu zoo zoo peb thaij ib thaj no rau nrag. Yog, txhaj li pum tas koj koob nqa lub thaij peb xwb peb txhob nyaib mus. Ok. Puab sawv. Okay, you just turn around. No, no, turn around. Okay, turn around. Turn around, turn around, face over there. No, no. Confusing, dude. Stand up. Why this? Yeah. Bro, okay, whatever. Nyob hauv qab, no, be next to Jim. Nyob hauv qab. No tau, hauv qab peb thiaj tsis thav lub stage. Over there, over there. Kuv pum stage. Ntses lug hu ntej. Okay, come on, come on. Kuv pum stage. Okay, move close together. Okay. Okay. Close, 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 Sophia. Come on. Come on. Okay, here. Yeah. No, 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 no. Okay. Get closer, get stomach. Come on, look up, look up. No, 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 no. Look up. Yeah. Come on, you didn't get close enough. Yuav li no xwb. That's okay, let's go. Li no xwb, okay. See, they got corona spread. We're gonna kill 6 feet though. That was not 6 feet. Yeah, that's not 6 feet. Yeah, I'm gonna sue all you guys. I know. I didn't even cough. Okay. Thaij movie xwb. Ces peb mus qhov twg ntxiv? Peb txav no tod los? Ok. Nej mus ua si zoo nkauj kawg li os, yog mas ntxawm zoo nkauj kawg li os. Zoo nkauj kawg. Thaij video tsis zoo nkauj npaum li tuaj pom, tuaj pom zoo nkauj heev. Zoo nkauj heev li os. Oh, you want water more? You want more water? Water tas nyob tom daddy. Bye daddy. Go. Bye daddy. Mus twg lawm os sister? Tuaj mus puag nram Colorado los na, puag nram Denver. Xav tuaj thiab, tsis tuaj mas zoo nkauj kawg li os. Yog kuv thaij duab zoo nkaus li tsis zoo nkauj heev tiam sis mas thaij video los zoo nkaus kuj tsis tshua zoo nkauj tab sis mas tuaj pom mas zoo nkauj tag siab tag ntsws li na. Nce saum no. Puas nej reserve vacation, reservation? Ua tsis nej os. Ua pas tom no, ua nej rau tom koj thiab os. Los vauv, yog mas. Daddy, qhov no nkaus lawv tsis nej reservation, reservation sub puas yog? Puas yog? Ntawm no lawv tsis nej reservation puas yog? Reservation na. Lawv tsis nej puas yog? Kuv hnov ib tug phooj ywg tias tsis nej no, tab sis kuv tsis sure, nug kom mej sure. Los vauv, yog mas. Tus no yog tus nws tuaj tuaj ntau zaus na. Nws tias tsis nej no, tsis nej ticket los tsis nej os, cia li tuaj xwb. Koj tuaj ncig si xwb ces. Yog tias koj tuaj thaum lub caij lawv ua concert nram lub stage nrad hu nkauj no ces koj nej os. Tab sis yog tias koj tuaj ncig si xwb ces tsis nej os. Kuv xav tias yog lawv nej mas ntshe lawv haj yam tau nyiaj thiab kuv xav. Tab sis zoo qhov lawv tsis nej os. Ub, saum no. Ub, saum no. What is the name? Hu, koj nkawd hu Red Rock sub na, hu li ntawd. Yam hu li ntawd kawg mas. Hu Red Rock, yam hu li ntawd xwb. Hu yam li lub pob zeb liab na. Lub npe nyob no ne, Red Rocks. Lawv puas pub coj outdoor? Coj tau mas, tau kuv paub thiab los. Puas tas kuv pom ib tug yawm Amelikas cab cab ib tug aub nyob rau nrad thiab. Lawv pub kawg, rau qhov tias puas tas kuv twb pom Amelikas cab cab aub tuaj ne. Yog mas hu li ko, Red Rocks, muaj tus X. Sab kawg li hos. Hais ne. Lawv mus hauv a. Lawv mus hauv ces peb mus saud, nej mus nram ko. Ces nug pab ib qho, peb twb mus hauv los ces lawv mus hauv ces peb mus saud. Zoo heev, zoo heev, yog kawg zoo kawg los. Yog lub pob zeb no, sab no puag saud. Zoo nkauj kawg. Sab thaum ces pais haus dej pais zaum pais siav hoob nab tso, me nyuam nij nij hoob nab. Tshav kub kawg thiab na hnub no, tab sis mas nws kuj tsis muaj qhov npaum npaum heev thiab, thiaj li ua rau peb tseem ok zog. Yog tseem npaum thiab ces qhab naj tias me nyuam ces ntshe quaj zuj zus xwb. How long does it take to go around? Ua nws yeej take time uas ntev tsawv thiab os xwb os. Nyob ntawm yus xwb os. Yog koj xav tias koj ncig ceev ceev xwb ces about 1 hour li ntawd ntag na. Ho yog tias tej zaum kuj tsis txog 1 hour thiab. Tiam sis yog tias koj coj me nyuam li peb no mas mas take time ces nws kuj take time ntev dua ntawd thiab os. Nyob ntawm yus xwb. Sab tom no tuaj, li no na, zoo nkauj kawg. Tib neeg tuaj coob kawg thiab. Ub, sab kawg hab, pab yawm ntej tsis tau tuaj li no ces nyob nyob mam li tuaj ces kuj exercise sab kawg. Tab sis qhov no yog qhov zoo rau yus ces peb khaj peb lub cev mas nws tsis nij, lub cev mas nws tsis nyiam nyob dawb. Peb lub cev mas nws tsis nyiam nyob dawb, nws nyiam khwv na. Yog peb khwv khwv peb cev sab sab no ces peb noj qab nyob zoo. Ho yog peb cia nyob dawb xwb, peb lub cev peb cia nws so xwb no ces peb tsis noj qab nyob zoo thiab na. Vim no cov tib neeg nyob dawb li peb, nyob dawb nyob dawb xwb, tseem muaj phab nyaj dua cov niag uas khwv khwv tawv tawv fwm thiab na. Ok, thaij no nej saib xwb lauj. So ob pliag tso peb tseem pais rau ob peb qho ntxiv thiab, tseem thaij ntxiv thiab. Ntawd xwb, bye na.